Lap, lap. Tingga dek deh. Tingga dek deh, Ji. Sama je tingga. Bang, maambek-ambek baa namo ah? Buliah awak numpang, Bang. Awak tinggaan, Bang, laki wak. Eh, manumpang. Iyolah, Bang. Ojek, ojek yo, ojek kito. Wak bayia, beko bayia, wak bayia. Bayia, beko, beko, Bang. Kama kini? Ka sinan tu ah, sinan tu ah. Ini ado. Ih, capek lah. Tingga dek deh. Tingga dek deh, Ji. Sama je tingga. Yo, Bang, sangko dek lah naiak tadi. Tu. Ah, tu, tu, tu. Ndak nampak juo tu, Bang, doh. Ndak naiak tu indak, eh. Ndak taraso dek Bang, Bang, tu indak lakang ko doh. Main bajalan se, Bang. Jaleh, iko jatuah ko, ha. Yo, ndak tahu, Bang, lo. Ndak tahu, Bang. Pandai lo manjawab deh. Ah, jaleh bini sabarek ko, ko ndak taraso lakang tu barek atau indak, eh. Mambawa onda lamak lo kancang-kancang, eh. Awak tinggaan je. Untuak je urang nan ko, ha. Iko yo bini mancampak-campakan je nyo ko. Mano je punyo mata apo nyo lai, Bang, lai? Ndak tahu, Bang, lo, mah. Ndak tahu, ndak tahu je kecek Bang lai. Ah, dari tadi wah, pagi. Manga ko ribut je. Sutan baa ko, nak jan bini lai doh. Model ko bini. Acan lah, Bang. Beko mambujang ko. Dia mambujang sakali lai. Jadi duda. Lalok disuruah tingga. Kecek Bang nak ah, awak ko dicampakan ko, ko anak do urang ka maimbek, Pak. Ko mo, di ma awak dicampakan ko tumbuah dek Bang mah. Untuak dek Bang. Banyak urang ka mangamehan wak. Awak dek dak kanai olah abang je mako awak nio jo Bang mah. Awak lo kanai campak-campakan awak tingga nah. Untuak jadi Bang nan ko ha. Bayia ongkos dek Bang nan tu ah. Ah. Bara, bara. Bara, bara, bara. Yo, tanyo ka urang itu, ah. 20.000. Tantu iyo mangaja ni payah tadi mah. Ndak murah kan mangaja ni, ko diambiak urang ka rumah ko, buka baca ko, ah. Rugi Sutan. Lalok suruah tingga sakali lai. Lah, 20 tu. Ah. Barak. Astagfirullah. Untuak a? Ya, Bang, bali gulo-gulo, 2.000 piah nah. Ya, Bang, antek nyo mah. Nak cipiti Bang tu mah. Mancipiti sih indak, Sutan. Cuma mantek ka rumah Sutan tadi ko, rantang nangok tadi ko mah. Malu, Bang. Barang, Bang. Bagali onda tadi Sutan tu. Ha, salah bana. Kau tetong jalan kan, tetong dah tu dah. Eh. Ah, jadi baa kau 2.000 aja nan ka bagian ka? Ndak ado tambahan nan lain ka dah? Ha? 2.000 barasiah aja, kau ndak antek ka rumah tadi mungkin le, ah. Jan antek lo. Tarimo le. Itu dunyo. Eko ka pambali samba ke, ko, eboh lo, ko. Untuak pambali lauak je Sutan tu, depan rumah tu, rumah ndak lo balauak rumah tu dah, ha? Alah, alah, tarimo je lah tu, Bang, ah. Tadi kan ado urang mangecek hargo doh. Oh, mantan mojek se nyo mah, ha. Abih lo piti ko. Biko ko untuak bali lauak ko le ko. Ha. Alah kan elok tu, ah. Pulang lah, Bang, lai. Eh, kau tahu tak kau tadi macam langsung aja tadi tu. Pai lai. Kau bisa kau dan tinggal-tinggal jawab enak. Iyo. Oi! Ayo lah, Sutan, panyo anak jo apak samo. Astagfirullah. Anak jo apak samo, baa lo namo lo nan kanai kini ko. Anak kanai baa lo namo anu ni. Mampia mati lah mah. Tadi anak maneh, ah, kini maneh lo lai. Eh, basarempoan je urang kini sadolah. Awak nan salah, urang lo nan bariak. Awak nan maenggak-enggak bajalan tadi, bantuak urang sakik kapalo. Ah, tu urang lo kini baberangan. Manga namo e, anak jo abak baa lo namo e. Kini abak e ko, anak e tadi ndak tahu doh. Tu kini abak e kanai semprot nan manga dek anak e. Manga namo e tadi. Eh, baa namo anu ni? Aja anak jo minantu maneh tadi tu. Apo juo ka diaga lai? Weh lah gadang mah. Ndak jaleh maneh model ko carito maneh lah. Tadi anak maneh ko ditinggaan dek minantu maneh ko tapi jalan. Kurang aja minantu tu. Ditinggaan baa ko? Pokok ditinggaan, ah. Model-model kua kecek maambiak awak, ah. Sia? Anak maneh, ha, sia lah anak maneh lai? Si Daya. Eh, si Daya, si Ila. Ha. Ah, diantekan dek awak, dikajan dek awak, labiah lo minyak 10 liter. Mangaja sia? Mangaja Sutan Manih ko. Tu, manga dikaja weh. Weh ka pulang je tu nye. Apo nak jan jo rumah tu lai? Awak nan gata mangunciang anak awak ambo. Tiok sabanta bakalason jo, bakalason jo. Ah, tu bangkuik, anu. Urang sadang batangka tu, lalu tu lapeh malapeh sakik ati weh namo tu nye. Ado-ado je. Ah, aja minantu Manih tu. Ditingga ni bini tangah jalan. Alah mangakeh, indak basipatu ge bantuak dak mangaja laki ko. Untuang bana je lewat dak jonda buruak ko nyo, ha. Antahlah je nyo. Kadang-kadang kak karak kini ko ni tu lo mode. Batangka indak di rumah je doh. Di tapi jalan batangka jo ne, eh. Nan Sutan ko ka pulang je ko nyo. Sudah batangka ka pulang je ko tu nyo. Anak e doh. Indak ka pulang eh. Manga. Tunggu lo, ndak takah tu doh ne. Ha? Manih lain dek lain lo doh ne. Carito tu takah ko ah. Sutan Manih tadi ko baduo jo si Ila ko. Ah, digonceng si Ila, jatuah jaket dah. Ah, jaket jatuah tadi ko. Ha. Ah, pas kebetulan awak lalu. Ha. Ah. Diambek awak. Pas diambek awak tu, awak tompangan. Ha. Ah, dikajan lah Sutan Manih tadi ko. Ha. Ah, mah, bawa sabuak mah. Diagiah piti 2.000 rupiah. 2.000 rupiah tu. Minyak labiah 10 liter. Oh, iya, iya, iya. Iko lah lagu lamo nampak namo ko mah. Itu gaya urang lamo tu mah. Di ma urang batangka, di sinan timbalang tumbuah. Eh, iya, iya, iya. Namuah takah tu doh. Kini takah tu je lah, ikhlasan je lah. Jan baco-baco je, nampak balang awak urang. Antahlah je ni. Badan kau ni, namuah lo den takah tu, tu mah. Atu Manih manggaleh buah ka awak. Awak mangko takah tu bonda tadi Manih tu, ampia malantak Manih tadi tu, ado mamikia itu tadi tu mah. Awak ka tahu mode ko, ancak lantak Manih tadi lah, jaleh lo. Eh, rumoh dah. Paniang awak dah. Namo lo nak kanai singa. Weh, nak ka malantak awak, awak lo nan dipegang deh. Ado apa ilai? Awak lo salah deh. Kak karak kini yo antahlah je nyo. Dak sapa-sapa kini ko ah. Ah, mambunuah urang tigo sari muah ko nyo. Antahlah. Hei. Itulah tu, kanai azab, azab maninggaan bini, ban Honda bocor. Ah, rasailah bang tu, bang pelok lah Honda tu. Batinggaan jo Honda awak lai. Eh, mamberang laki ko ndak dalam, di nan tarang ko doh. Tu di ma nan kalam-kalam beda carito dek abak mah. Baok ka dalam rumah. Iko tahu urang ka sakampuang eh. Ko tadi lah ado lo urang ka malantak abak gara-gara awak tu. Iyo-iyo lah karajo tu. Eh, jan mangicik-ngicik jo abak lai. Lai tantu dek abak nak. Lai tantu dek abak. Sutan kabanggaan abak ko, ha, ndak tahu dek untuang dek abak mah. Tu untuang lah karano dek. Oh, batua, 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 muncuang model tu juo baru lai. Ndak ado pakai satiak lah eh doh. Bini bacampak-campakan tapi jalannyo. Ado doh, Bak. Ado tingga tadi doh. Nampak lah awak tadi doh. Itu urang ambiak jaket ni, nah, tantu lah manga deh. Tahu ni. Ah, danga dek, Bak. Iko nan abak banggaan ko. Mode ko bantuak ko, sudah abak nan banggaan ko. Ko indak, anak jo salahan lai. Anak jo salahan lai. Ah, lah satarang-tarang iko, ha. Ah, anak jo kecek nak bataratik lai. Ah, mamberang laki tangah jalan. Baa lo indak eh, kajadian tangah jalan dek abak, Bak. Eh, ya, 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 anak cieknyo. Tapi parangai takah ko, laki lah kaduo ko ah. Lah duo ko ah. Anak lah batujuah, lah kalapan lo kini ko ah. Ah, batangka-tangka jo kalian, batangka-tangka, indak di rumah, indak di jalan, samo je nyo. Jadi baco-baco jo itu lai, Bak. Abak satiok apo-apo itu jo abak baco lai. Oh, model tahu lo, Bak. Tantu dek abak nak. Ko awak bonda jo baduo ko, ha. Jaket ko tingga ko. Wak kecek nak ambiak jaket lo. Baru awak kan naiak di Honda nyo pai-pai dah, Kak, Bak. Dah pandai-pandai awak mancari-cari, lah pandai-pandai awak mangaja-ngaja, lah pandai-pandai awak mamakiak-makiak. Indak danga doh, kancang nyo Honda nyo lai. Ndak tantu nyo di balakang tu ingan doh, nyo bawa Honda tu, gai bini tingga gai doh. Ha, tapi jalan. Kok masuak ado urang tadi tu, ha, urang tu manggotong wak. Mangkuik wak, jo sia pulang. Jauah jalan dek abak mah. Satangah jalan, anak abak ditinggaan eh, bak bayangan lah. Ha, bak bayangan, di tangah jalan, di tapi jalan, ndak tantu di ma tampek e doh. Di daerah antah barantah. Ha, ditinggaan anak abak. Ndak sadar lo doh. Lah jauah lah, ampia lah ka rumah ko, ha. Ha, baru sadar, eh. Ndak tahu abak tadi. Eh, adiak di ma diak tadi? Lamo uncang macam-macam. Ah. Gak a ko takah tu ka jadi iyo tu, Tan. Oi, Pak. Tingga awak tadi, nak tampak awak, yo. Baa ko takah tu? Banyak pikiran, Tan. Iwak alai, pikir susah, pikir karajo payah lagi. Ah, itulah. Kadang-kadang induak-induak ko, kadang itu tu. Ndak paham itu. Itu pakaian laki-laki tu biaso tu. Abak, anak abak lah basalahan baliak. Iko ko yang salah, ha? Ko nyampang tadi anak abak, di abak nak ditingga ne, ha? Basobok lah diculiknyo beko, dipotong-potong eh beko. Apo ko, apo hari ko, abak aja ni abak tu lah jual kanai kabau, lah payo kabau ja beko tu, ha. Anak ai, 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 dah, abak. Ko tantunyo nak diajan yo, ha. Eh, eh, nampak tu, dulu. Nampak tu kan di syuting eh, tu kan, ko nampak tu kan, beko batele, lapean lah. Ko aja ilah, eh, doa acara kan. Banyak urang antri. Banyak urang main ilah lai. Eh, ndak takah-takah tadi tu jo. Carai cah, carai cah, carai. Jawi lah ka dijua untuak panyapuik urang, ndak ado lai doh. Lah iyo-iyo je lah karajo tu. Ko cucu nan batujuah ka lapan ah. Bacarai, bacarai. Cah carai, cah carai. Ladi mana tu. Ko tu tanyo lah. Kalau ingan onda tu ndak baparasaan doh. Anak antah dima-dima batinggaan. Induak e babawok. Baseserak rumah tu ah. Mangamen anak tadi tu alah ka dilantak urang lo. Marasai den ni. Eh, yalah. Anak cieknyo panyakik sambuah. Mati dia lah lai. Tu gara-gara abang tu ah, disuruah awak mati dek, Bak. Awak ado manahu doh. Carai awak kini, awak ni manjando. Bialah awak jando kini. Jando. Ndak tahu, ndak, ndak, ndak. Carai awak kini. Ndak, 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 Bang. Bana, Bang. Apo ko, Bang? Abang ni udah deh. Awak ni jando. Awak ni manjando dah.